Mingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela ye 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 wa swi twa ku i Ravuntlhanu. Timhaka timbirhi tinharhu mune kambe ka ha ri na swin'wana swa vuthekiniki leswi va nge le ku tirheni na swona la a Studio 1 a Giyani ku tisela ku nongonoko Afrika wa vulavula Ravuntlhanu rin'wana na rin'wana hi ndlela leyi ku nga ri khale hi ta ya ka nhlokomhaka ta mahungu. Hungunkulu namuntlha i timhaka ta ku president kumbe khale ka president se va ta ya va ya tivonakarisa emahlweni ka komiti yo tshinya leyi nga ta rhurheriwa hi Ravumbirhi. Ku nga na ku vulavula ko tala yingiseri wa mina, ku vulavuriwa ku langutiwa timhaka ta leswaku swi vula ku yini. Swo vula ntsena ku loko ku ve va ya ka ntshamo wo tshinya ku ta va ku ri na vaseketeri va MK ku tlhela ku va na vaseketeri va ANC, hinkwavo va hlangana kwele a Luthuli. Ku swi vula yini swo swoleswo ke? Kambe tin'wana ta timhaka leti kumbexana hi nga tsakela ku twa n'wangulo wa wehe ka tona eka nhlekani lowu. Kasi handle ka sweswo mintirho mehe hi lava ku languta ku languta ka timhaka leti ta ku hi siku ra makumembirhi nkaye ra n'hweti leyi ya ka yoho kumbe hi nga ka yoho ya Mudyaxihi, ku ngo lo sala ntsena ya masiku ya makumembirhi tsevu leswaku ku fika siku rorolero. Ku ta va ku ri siku nkulu Afrika-Dzonga laha ku nga ta va kha ku hlawuriwa. Loko na ha vulavula hi timhaka ta nhlawulo kumbexana mi va ni ku tsundzuxa ku n'we mi lava ku ku leswiya va nge i ti-special votes, siku ra ku pfala ku va mi endla swikombelo swo swoleswo i namuntlha. Se swi vula ku ku yanani ka ti-website ya IEC ivi mi kombela ku me na swi lava ku vhota kambe ni nge swi koti ku ya laha ku vhoteriwaka koho hi xivangelo lexi na lexi na lexiya, a swi hlweli ivi se mi vona ku va IEC va ri yini, va mi pfumelela ku va tata kunene a kaya kumbe ku ta endleka yini ke. Sweswo hinkwaswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM hi leswi u nga kota ku swi endla ntsena namuntlha siku leri hi ku i siku ro hetisela hetisela ra n'hweti leyi ra ra ku endla swikombelo swo swoleswo. Nakona ku ya fika wa vulavula Derek tisela wona hi ri la Studio 1 a Giyani. Hi ta fambisa sweswi ku ya kwele ka awara ya ku ta va ku ri awara ya 2 nhlekani lowu. Kasi ke loko hi vuya mahungwini ya misava ya awara ya 1 hi laha hi nge hi lava ku vulavula na wehe hi timhaka ta vote. Xana vote yi va yi kha yi vula yini eka wena? Loko hi ku munhu wa vhota i va a kha a vhotela yini? Hi lexi xivutiso xi ta hi ku ku na vanhu lava vulavulaka hi timhaka ta leswaku vo a va nga vote. Se namuntlha a hi lava ku tiva ku a mi nga vhoti hikokwalaho ka yini, a hi nge mi vutisi swo swoleswo. Hi lava ku tiva ku ri loko mi vhota mi va mi kha mi vhotela yini, naswona loko mi mi nga vhoti mi khanya mani. Hi swo ndzi nga ri van'wani va fanele va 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 ri ku endla yini, va va khongeleriwa kumbe va va xaveleriwa ku tanani mi ta vhota hikokwalaho ka yini. Mi fanele mi xaveleriwa. Ma va mi kha mi swi twisisa ke ku loko ku votiwa ku va kha ku langutiwa yini? I mahungu lama hi nga langutana na wona ka siku ra namuntlha miyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Hi va nga heti nkarhi hi sungula hi twa nhlokomhaka ta mahungu ya misava, kusuka kwalano hi ta vuya yisa mahlweni mina na wena eka 0860002543. U nga tirhisa na at Africa Munghana i X handle Africa ya C. Handle ka sweswo u nga tlheli u kandziyisa rito hi ntolovelo wolowo. Kambe sweswi a hi tweni ku mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta va yi yimise kwini. Nhlekani. Ya sengxakini makume ntlhanu timinete ntsena yi nga se ba awara liya yan'we. Hi khomeli ko va na xiyimo xa thekiniki lexi va nge le ku tirhaneni na xona vakulukumba lava, lexi ni nga na ku pfumela ku ku nga ri khale xi ta va xi tshamisekile, hi kota ku va hi ku tisela nongonoko lowu kahle tanihi ntolovelo kusuka laha a Studio 1 a Giyani. Kambe handle ka sweswo miyingiselo mehe a hi pfi hi ku twa ku wehe u angula ku yini hi leyi mhaka. Va ri va African National Congress va teke xiboho xa leswaku va ta fanele va tshinya khale ka president wa vona. Se xivutiso ku ta va leswaku loko ku ve swi tani we u ri yini mhaka yaleyo, swi nga va swi vula yini leswiwani? Kumbexana van'wani leswi va nge a va fanele va yi rindzele kumbexana ku sungula ku hela nhlawulo ke, we u ri yini? 0860002543. A hi sunguleni hi loyi miyingiseri wa sungula sungula nhleka. A ni ku a ni ku ni ta va se ni kume muyingiseri wo sungula sungula la, kambe a ndzi se ni kuma hi ndlela yaleyo. 0860002543 nakona ka Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. A hi ringeteni nakambe. Nhleka. Ahee. Mi pfukile? Hi kona, minjhani buti? Hi pfukile. N'wina mi ri yini? Mi ri timhaka ti nga No, me ku ya hi mina mavonelo ya mina swi nga endli nga ku khale ka president Zuma hi nga ku wu va Xikwembu. A ni ri munhu luya xiboho xa yena xi le rivaleni ku nga ku i humile aka ANC kasi loko munhu a ku mina sweswiwani ni nkuna kambe ni cinca xivongo ni ku ni ngoveni ka ha ri na ku va ka nkuna va ta ni vitana va ni vutisa ku why sweswi i ti vitana engoveni na Zuma i humile big cat se a ka ha ri na xo xi endla laya a nga humangi kumbe kumbe mativa ndlala nini ni kove ni kovele anga ni va lo vula ku na ni ya seketela rin'wana vandla kambe na ha ri xirho kambe a hi sunguleni hi hundza hi laha ta vuya yisa mahlweni ta ka sweswo miyingiselo mina. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM a yisa mahlweni nongonoko wo hlawuleka nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM tanihi sweswi a ni nga ku byela ni ri ni ku tisela wona thwi kusuka la studio one again hi ndlela yaleyo loko ni twa nga ri ni twali kahle ngopfu hayi va le ku tirhaneni na swona swi ta tshamiseka u nga ri khale na swi vona ku se va yi kumile ntambu ya kona leyi endlaku ku ri nga twali kahle kambe hambiswiritano 0860 002 543 muyingiseri wo sungula sungula nghenile a vulavula hi timhaka ta ku e-e khale ka president va humile ma ha ri kona muyingiseri wa wena? Ni kona Budpet. Eya. E nkulukumba loyi i humile loko i ze i va i ku ni ya campaignela MK ku ri ku we wa ti vitana ANC i ku khohlisana kumbe ku phuvisana. Lexi nga sala ka nkulukumba luya i ku veni va ya va ya n'wi vutisa ku kumbe va ya n'wi tekela ti-benefits hinkwato leti a ha ti benefitaka hi lexi nga salela xona a ku na ka va ku rito leriwa ra ra discipline ro ri lo saseka hi viroho ro twala ingaku ku na ku veni ku fika i kombiwa hi rintiho kumbe swin'wana swa ku taniya kambe hi viroho la a ya ku kona u ya ku tekeriwa ka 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 membership hinkwayo ya ANC a huma officially ti-benefits letiya hinkwato ta vupresidente a huma ntsena ni seketela laha ka analyst liya yi nga zimba na yoho kwala ka kwala vhikini a na ha tsundzuki hi rini loko mi karhi mi va mi yi analyza kwalano ku ri Zuma i vona ku hala ka ANC vana va yehe i ta fa a nga va siyelangi nchumu laya i la kota ku siya legacy ya ku vana va yehe va tikuma va sala va yingayingisa vanhu va tiko leri ku fana na hi leswi a swi ndlaku ku veni va sala va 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 ri palamende hi ku hala ka ANC hi yoxe legacy ya ka Mbeki yi koho legacy ya ka ya ka Mandela yi koho ni vula ku ri va va le ku benefiteni so hi leswi Mr Zuma va zamaka swona ku ri at least va sala va ri na ku va na legacy ya ku ya ka Zuma a yi kona ka ANC e so laya ka party liya va nga ka yona that's why hambiloko vo benefit ya ya vu-president kokwani Pet va hola mali yo tala ngopfu lero a nga ta pfumela ku a nga tshika ivi a foma party ya yena i ri ku i le ku holeni se lexi a xi vonaka ku kambe a ni ngo ku na swivangelo leswi va nge le ku swi nyikeni handle ka ku hola na ku va hola mali yo tala kumbe yitsongo ma va twa va nyika swivangelo swo tala swin'wana swa leswi va swi vikaka hi sweswi va ku ha hina hi lava ku va kona la ka ANC leyiwani va tlhela va yi thya na vito va ku i ANC ya swimanimani se swi sweswo swa muxaka wolowo i swin'wana swa leswi kumbexani swi nga hetelaka swi va swi va swona swi va susumetaka ku va fika ka xiyimo lexi kambe hambiswiritano khensile papa i mani hi twa van'wana ni awa i ntiyiso inkomu khensile. Khensile papa khensa 0860 002 i nomboro leyi u yi tirhisaka hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM khume nhungu timinete ntsena yi nga se ba awara ya n'we awara ya n'we mahungu ya misava loko vuya mahungu ya misava sweswi ni nga ku kombela ku ri ni lava ku twanele ka wehe muyingiseri wa mehe ku ri loko hi vulavula hi timhaka ta ku a hi vhoti hi va hi kha hi khanyamana naswo loko hi vhota kasi hikokwalaho ka yini ku va na ku ka vhotiwa hikokwalaho ka yini va ku vhoti ya wena yi na nkoka loko ku ve ku na lowu a pfaku a tisa rito ra ku hayi mhani vhoti kumbe mhani nge vhoti a hi ku twi muyingiseri wa mina 0860 002 543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM nhlekani. Se swi ehe a ni ku ni ta kuma un'wana muyingiseri la ni twa ku a vula ku yini i khumenharhu timinete ntsena i khumenkombo timinete ku nga se ba awara ya khumenharhu ka nongonoko Afrika wa vulavula ko va na van'wani va pfaka va ni kavanyeta kambe hayi. Na ku pfumela ku swi ta hundza, hi ta kota ku va hi ku yisela nongonoko lowu ku ya mahlweni hi ndlela yaleyo. Kambe hi twineni, hi lava ku ta twa muhleri laha, na vona va ta hi pfuna ku twisisa mhaka leyi ku antswa, loko hi langute ngopfu ka timhaka leti ta ku tshinyiwa ka khale ka kumbe ka president wa African National Congress hi ndlela yaleyo. Mali hi twa ku tatana Mashego vo va nga va ri koho la layinini, hi kota ku va hi bula na vona. Mashego, nhlekani, mi amukerile ka Munghana Lonene FM. Enhlekani, minjhani na vayingiseri va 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 na vayingiseri va va Munghana Lonene? Mashego, laha hi le ka Afrika wo vulavula namuntlha, ku endleke yini? Yi nga ri hama ha swi tivi ku hi le kwihi. A ni languta, no, a ni languta swin'wanyana, sorry. Ya ka Afrika vulavula ya ni lava ku rungula vayingiseri va Afrika vulavula na wehe Tapet. Hi leyi mhaka ku languteriwe siku ra wavumbirhi laha va nge ri ku ta lava ku twisisiwa kumbe ku yisa mahlweni ku ku tshinyiwa khale ka president. A hi sunguleni kwalano, i nkarhi wa kahle? I nkarhi wa kahle swinene, hi ku ri a swi nga a swi nge pfuni ANC ku ri famba nhlawulweni en'hweti leyi ku na munhu un'wanyana la vulavulaka leswaku hi lunga ra ANC, mara leswi a swi endlaka swi komba leswaku kanetana na ANC. So i nkarhi wa kahle sweswi ku ri loko va ya ku hlawula va ta famba kahle, ku tiviwa ku ri a ku na thyaka la ka ANC. ANC basile, vanhu lava vulaka ku ri voho malunga ANC a va tirheli, a va tirheli tiphati tin'wanyana ta ku lava ku hlawuriwa. So sweswi swi kahle, i nkarhi wa kahle, mara i switsongonyana, se nkarhi se wu hundze ngopfu. Hello? Ni mi yingiserini, Mashego. Ya, a ni twanga swilo swa vumbirhi, ni twa se ku sungula. Okay, swi tikomba ku ri na swin'wana kumbexana swi nga fika swi kavanyeta Good Enough Mashego, laha hi nga ha koti ku n'wi twa kahle kumbe hi nga ha twanani kahle. Ni kombela ncindani mi ni tlangelanyana swin'wana, hi lulamisa timhaka ta Good Enough Mashego, hi twa ku hi nga vulavula na ye ku ya mahlweni njhani. Ku tisungulela xibindzwana hi yin'wana ya tindlela to tumbuluxa mintirho etikweni rerhu. Hambi wo xavisa matamatisi na we ntirho. Leswi swi hi pfuna ku yisa nhlayo ya vanhu lava pfumalaka mintirho laha Afrika-Dzonga ehansi. Se ke loko u ri na miehleketo yo tumbuluxa, tumbuluxa hi le ka xidemokirasi. #Vaxumi. Tirha hi ku hiteka. Munghana Lonene FM, makombandlela. Hi sweswo, miyingiselo Munghana Lonene FM, i khume i nkaye timinete ntsena nga ba awara liya ya 13. Ya swi tikomba se swimbirhi swinharhu swi khomanini la. Good Enough, ni khomeli ai a ku ri ka ku kayakayiwa la, kambe ni na ku pfumela ku sweswi se hi ta twanana kahle tanihi ntolovelo. A hi tlheleli mi ri loko a vandla ra African National Congress ri teke xiboho lexiwani hi nkarhi lowu ku ngo lo sala masiku ya 26 ku ya ka nhlawulo, i nkarhi wa kahle? I nkarhi wa kahle, i ku ri a swi nge pfuni ANC ku famba ka nhlawulo ku na vanhu van'wanyana laha ka yoho lava vulavulaka leswaku yi voho malunga ANC, mara u kuma ku ri ntirho wa voho wu komba ku ri va kanetana na ANC. So sweswi swi va le rivaleni ku ri Jacob Zuma u ta hlongoriwa. Hinkwerhu ha tiva leswaku loko i ra vumbirhi va lava ku mi hlongola, u ta ku loko se a vulavula, a nge vulavuli ku ri no me ndi lunga ra ANC, va ta vulavula ku ri no, we a wu ri lunga ra ANC, u ta fana na Ace Magashule. So swi ta va pfuna ka ANC ku ri a hlongoriwa, wu ku ri a nga vulavuli ngopfu ku ri lunga ra ANC. Mara i mhaka i ku ri va teke nkarhi wa ku leha ngopfu, a va fanele va swi endle hi January lexi nkarhi leyi kumbe ndzhaku ka ku ri a vulavula ku ri yehe hi December leswaku yehe u ta tirha na Umkhonto we Sizwe Party. A va fanele va mu hlongorile January, va teke nkarhi wa leha ngopfu, ene swi ta va nyika pon'wanyana loko se swi famba le loko se va tlhuva na ANC. Se loko hi languta hi ra vumbirhi, Mashego, ku na ku langutela ka ku nga ya vaseketeri va MK, ku tlhe ku va ku ya vaseketeri va ANC, a swi nga vangi hoyihoyi leswi? Me i ndlela ndzi swi vonaka yona, ndzi voni leswaku vaseketeri va MK vo va nga lava ku ri va ta ya va ta chanta kumbe va ta yimbelela, mara a ni voni, a ni tivi kumbe ni nga va ri wrong, a ni voni leswaku tatana Jacob Zuma ta famba ka swilo leswi. I ku ri wa tiva ku ri loko va ku va lava ku mi discipline, hayi ku va lava ku mi yingisela va byela ku ri no me ni sungule M_K party, ni kombela tatana Khumalo a ta tsarisa M_K party hi hi mhaka ya so so so. Wa tiva ku ri loko va va endla leswa discipline va lava ku mi hlongola. So a ni voni kumbe swi nga endleka nga ni hlamarisa na mina mara ni voni leswaku u ta famba ku ya le u ta va tshika va teka swiboho ku ri no u hlongoriwile kumbe loko a lava ta ku no ni lava ku aphila mara ni vona ku ri leswi a nga swi kota ku swi endla ku tsala ku tsala papila ku ri ni kombela leswaku process leyi ta khomiwa endzhaku ka May 29 ku ri sweswi ni busy ngopfu ni fambafamba ni lava ni lava ku kuma vanhu va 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 M_K party va ni kombela January kumbe July leswaku process leyi ta khomiwa ku ri u ta famba a a tshama a ta yingisela loko va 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 n'wi vutisa swivutiso a ni tivi mara a ni swi voni loko a ni ri munhu wa ku ri na mu-advise a ni ta n'wi byela ku ri a nga fambi a kombela date yin'wanyana ku ri loko a famba va ta teka swiboho swa ku n'wi hlongola endzhaku ka kwalano loko a ku lava ku aphila va ta veka aphila le vo September kumbe October. Ni hleketa hi ku mi ri a va nge swi nga endleka va ku tsala papila va ku a hi vekeli endzhaku ka nhlawulo swi nge hlamarisa ha swona ma va twa khale ka president swilo leswaku va ku a hi swi va swi lava ku swi endliwa hi leswi vo va lavisaka xiswona swi twala swi ri tani minkarhi hi ku tala. E phela la bra Pat ku laveka yi twisa ku ri hi vulavula i munhu wa ku ri u na court case ya ku ri se na makumembirhi ya malembe court case a famba ya le na le ku fika laha vanhu va maphepha va ku ku na Stalingrad tactic ya ku ri wa wu lavi ku ri u ta u ta vutisiwa swivutiso so loko a swi kote ku teka malembe 20 ya malembe a nga swi koti ku ri a ta a ta a ta vulavula court a ta vutisiwa swivutiso a ni twisi a ni voni ku ri u ta pfumela ku ri swi teka tin'hweti 6 ya to ya tin'hweti ku ri a ta fika le ka ANC leswaku a ta mi hlongola i ku na loko yi tiva hinkwerhu ku ri loko ANC yi discipline vanhu va yona a va vulavuli kumbe u nge u nge kumi ku na ku na ti-television kumbe ku na swilo swin'wanyana mara le ya Zuma if a nga swi kota a famba a ya le ni vona leswaku a ku ta va na ti-leak ta ku tala ngopfu ku ri vulavula a ri yini because leswi a nga swi kotaka ku swi vulavula leswaku ri khale a swi vulavula leswaku ri loko a la faneke a discipline u ta ku oh ni ta vulavula ni khome swin'wana ni ta vulavula ni ta vulavula i i vanhu van'wanyana mara leswi a swi nge tirhi sweswi ku ri a vulavula ku ri no ni ta vulavula ni ta vulavula leswi a lavaka ku swi vulavula swi twile la ka commission a vulaka ku ri e tatana Ramahlodi a ri spy Siphiwe Nyanda a ri spy i ti-file ta kona leti va khomeke toho sweswi a ni voni ku ri ti swa tirha ku ri vanhu vo tala ka A_N_C va tiva ku ri loko a vulavula hi file u vulavula swilo swa njhani ene hi yona leswi a nga swi kotaka ku defender xona ntsena ku ri ni ta vulavula a ni voni ku ri ku na leswi a nga swi kota ku swi vulavula swa ku ri me ni lava ku kaneta ni kaneta A_N_C mara ni lava ku ri ni continue ni va member ya A_N_C. Kasi hikokwalaho ka yini swi tikomba swi nga olovi ku hlongola munhu ka vandla hi ku a swi sunguli hi khale ka president na van'wani na mavandla yan'wani onge ti loko mi lava ku hambana na un'wana swa tika i milawu yi vulaka sweswo kumbe ku na swin'wana ku tlula kwalano a hi milawu loko u ya ka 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 milawu ya vona kumbe ka constitution ya vona swi le rivaleni ku ri loko munhu a endle yini na yini na yini wa hlongoriwa problem yi va laka ku ri vanhu va ku tala ngopfu loko va va joyina va va malunga a a a a ti-organization va joyina va langute ku ri va ta benefita yini so loko se munhu loyi a benefita se mi lava ku mi hlongola u ta lwisana na n'we a ta aphila hayi ku ri u aphila ku va lunga ra organization yoleyo u aphila position yaleyo ya yena ku ri laha a tshameke kona u deployiwile ene loko se vandla leri ri ku deployile se ri lava ku ku ri ri ku hlongola ka yoho swi vula leswaku na laha u tshameke koho ku ri va ku veke ko va ku deploye kona na koho u ta swi kota ku famba so va ta ku fambisa so loko vanhu u kuma ku ri swi swa tsandzanyana munhu a nga lavi ku famba i mhaka yoleyo mara a yi tsundzuke ndzhakunyana katsongo Clapet ku ri a ku na tatana un'wanyana va ku i Mbulelo Goniwe a ri chief whip ya A_N_C ndzhaku le hi nkarhi wa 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 Thabo Mbeki ku ve na swin'wanyana swiphiqo swa endleka ka vutomi bya yena loko a ri le ntirhweni u hlongoriwile ka A_N_C va ku no ku na 5 years u ta famba 5 years u ta famba le u ta tlhelela ndzhaku so leswi swa ku ri munhu o hlongoriwa namuntlha a ta resista hi swi vone swi sungula hi 2007 endzhaku ka COPE nkarhi leyi Jacob Zuma a a lava ku thyaka ku hlongola vanhu va ku tala ngopfu ka A_N_C ku ri vanhu va tiva ti-benefit van'wana i ti-minister van'wana i ti-premier so va nga lavi ku famba mara kahle kahle ku sungula khale loko munhu a hlongoriwa a famba ka A_N_C before ku va na mali sweswi ku na mali hayi ku ri vanhu va lava ku va malungu ya A_N_C va lava ku khipha ti-benefit letiya ku ri loko a deploy-iwile a ta tshama kwalaho. A hi hetiseleni tatana Mashego. Minkarhi ya ku tala i ta twa vanhu va kha va vulavula ku no hi fanele hi tiyisisa ku vona ku swirho swa vandla ra hina swi tshamisekile. Ku ve vanhu lava vhotaka a hi swirho swa vandla ntsena, ku vhota na vanhu va na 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 mina ni nga ri ku xirho xa vandla na vhota ivi ni vhota vandla rin'wana kumbe rin'wana hi ndlela yaleyo. Se xivutiso ku ta va ku hikokwalaho ka yini swi pfa swi vonaka ongeti wona mavandla kumbe swirho swa mavandla swa chavana ku he ongeti loko loyiwani o famba vandla ri ta wa kumbe ri ta ri ta hela ku ta va ku hela ka roho he loyiwani va va hetelela va khomana hi mavoko leswi va nge va chava ku va khomana xitanda. Ya hi lo i leswi swa ku ri loko munhu a hlawuriwa swi sungula ka mhaka leyi ya ku ya ti-list ya ku ri loko ku yiwa ka nhlawulo wa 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 mavandla tipolitiki u kuma leswaku Bra Pat u na list ya yena u lava Mashiro a ta va secretary ya yena u lava mani mani a ta va treasurer ya yena loko mi fika le mi kuma leswaku list ya wena yo prevail hinkwayo swi va problem ku ri hina se hi cabal a ku na mix laha ka hina so swi endla ku ri loko nkarhi u ta Bra Pat a ri president a fanele a famba kumbe a hlongoriwa so ku va na hina ta ku ha no a nga i tiva leswaku komiti leyi a yi khomeke kwala i komiti ya yehe na hina kumbe hi yena a rhangelaka hina so mara if a swi endleka ku ri loko va ya le nhlawulweni va ANC ku fana ni ta nyika example ya conference ya vona ya le Mafikeng laha Thabo Mbeki a humeke ku a ta va president Jacob Zuma ta va deputy ya yena endzhaku kwalaho a ku zanga ku va na problem ya ya ku ri ku ta hi nkarhi leyi Jacob Zuma a a a a hlongoriwa kumbe a komberiwa leswaku a suka ka president ka deputy bya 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 tiko hi swi vonile ku swi teke nkarhinyana before ku ta va na momentum i ku ri i nkarhi waleyo a ku na list yin'we ntsena mara list leyi a yi swi kote ku ri yi ta consolidatiwa hi vanhu va ku fana na vo Peter Mokaba ku ta va list yin'we so leswi endlaka ku ri va na problem i leswaku ri munhu winner takes all loyi a rhangelaka u va na vanhu va yena ku va leswi a swi vulavula vhiki leri hundzeke ku ri i ti-members member hi ku Pat a nga a nga nchumu hands off Pat hands off Khalanga hi mhaka ku ri Khalanga u tirhela hina Khalanga a nga tirheli organization leyi. Good enough Mashego ni khensile swinene nkarhi wa n'wina ku dya ku engeta. Khensa mehe. Good enough Mashego muhleri wa tipolitiki lava hi bula na vona miyingiseri wa Munghana Lona FM kumbexana hi ta twa na wena eka 0860002543 loko hi vuya ka mahungu ya misava eh lawa ya landzelaka ku tsundzuka miyingiseri wa mehe handle ka mahungu ya misava lawa hi ya ka kuma loko se hi vuya hi lava ku ta twa ku eh ku na vanhu va pfaka va vulavula hi ku mina ni nge vhoti eh hambi sweswi va nga talangi kambe va koho xivutiso i ku loko va ku a va vhoti mi khanya mani kasi loko mi vhota mi vhotela yini a hi vutisangi ku eh hikokwalaho ka yini mi nga vhoti kwalana hi ngheni i mina ta ku bela awara yan'we bongi n'wa timaleke hi loyi na mahungu ya misava ya bongi Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram. Eka 065 744 3911 sweswi. Ehlekani Botpet na muhumelerisi. Ntshamo lowu wu nga kona wo tshinya ehenhleni ka khale ka presidente a ko va ntshamo lowu hi nga ta tlhe hi tshama hi twa timbuyelo ta wo ta kahle kumbe njhani. Ho mamisiwa ritiho mhaka yi nga kula i ku va ya ku tshameni na vona tanihi ku ANC ya swi vona ku M_K yi koyite ngopfu eminon'wini. I timhaka ta tirhisano la. Hina hi ngo byeriwa mpela ku i timhaka ta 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 tshamo wo tshinya. Mi ya n'wi tshinya yini munhu loyi a nga ha ri ku kona vandlheni ra n'wina? Mi ya ku yini ka yena? Hi ku munhu loyi a ma ha ri na yena. Mi ya n'wi tshinya mi ku yini? Mi ku jape minawu ya vandla. Vandla ri leri a nga ha ri ku ka rona se a nga le ka rin'wana. Lowu mamisiwa ritiho la. Ko va mhaka ya ku ntsena vona va fika va tshama hansi va vulavula ku kusuka laha hi ya tirhisana njhani ku ya mahlweni. Inkomu Butata. I nhlikani ka Afrika wa vulavula. Eyi hi ku hlamula liya ya ka kokwani Jacob Zuma. Ku ya ka vona ka ntshinyo le ka Lithuli House ka African National Congress ha hi to vula ku i ku hetisisa nawu tanihi vumbiwa ra vona ra ANC leswi ri vulaka swona. Ko va ntsena ti-formalities a swi nga tisi nchumu kambe swi to nyanya ku va nkulukumba luya a va na matimba ngopfu nkulukumba Msholozi. Ene swi to va nkateko ku a ya a ni vona ku ya u ta ya na loko o ya a ku nga vi na mbuyelo lowu nga ta va wu ri na xo khomeka kwale eka Lithuli House lexi nga ta pfuna vandla ra ANC hi ku nkulukumba loyi I ti byerile ku a nga ha weli ka ntlawa lowuya wa ANC. I ti hlongole hi yexe. Rixile Botpet na muhumelerisi mina ni kombela ku ri at least loko hi senda ti-post kumbe swa mintirho swikombelo swa mintirho hi nga ha tirhisi post office hi mhaka ku ti-post office ka ha ri hava ene swilo swa hina swa lahleka so loko vo hi tirhisela i at least ku ri hi senda hi internet kumbe hi ti-emails ni vona ingaku a swi antswa ma vona a swi antswa hi tiku swi chipe ku fika kwihi mara hi vona ingaku swa antswa loko ku tirhisiwa ti-emails one time ni endla swilo swa mina once inkomu. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku ku haxela minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Sweswiwani hi tshikeleriwa yini? Rand a yi zangi yi a yi endliwangi leswi va ngo revalue. Hi famba hi rand ya slavery. Hi swona swi hi tshikelelaka sweswi. Ti-business letikulukumba sweswiwani ma ta ku loko ko ta business sweswi va ku ku na ni ta mi nyiketa hi leyi a ni lava ku va involve yona a Saldanha Bay ne. It was a billion you know tender yo famba na skepe munhu a ya a ya oversea a vuya na tinhundzu sweswiya. Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM, makombandlela. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM nongonoko ya Afrika wa vulavula i xiphemu xa vumbirhi lexi ku haxelaka xona thwi kusuka haleno a Masingita Mall a Giyani hi ku tisela nongonoko wa Afrika wa vulavula kusuka la a Studio 1 nhlekani wa Ravuntlhanu. Hi le ku hi ta famba hi timhaka teto ti ri timbirhi ta ta ku vhota na timhaka leti ta ku ku langutana na ntshamo wo tshinya wa khale ka president kusuka ka vandla ra African National Congress. Se teto timbirhi hi to hi fambaka tona muhumelerisi wa mina ku ha yin'wana ndlela leyi hi nghenaka ka yona. Xivutiso hi xexo xa ku hikokwalaho ka yini ku pfa ku va na vanhu va chuhisetaku va ku hina hi nge vhoti, kasi loko mi nga vhoti mi khanya mani? Hi xivutiso lexi hi vutisaka xoxo xolexo. Na koho na ko loko hi kha hi vulavula hi timhaka leti ta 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 ti-vote minkarhi ya ku tala ku ta vulavuriwa hi timhaka ta ku vote yin'wana na yin'wana yi na nkoka. Swi vula yini? Ku na un'wana muyingiseri hi loyi wo sungula sungula nhlekani. Ahee Botpet. Buti wa mina minjhani? Ni pfukile hi ngovo. Hi pfukela khensa swinene ku mi bela riqingho mi rini n'wina? Eh mhani na ku vulavula hi nkoka wa ku vhota. Nkoka wa ku vhota wu na nkoka Botpet hi ma hi mayelana na ku loko munhu a ya vhota u ya vhota party leyi a yi lavaku and a twisisa ku yi ta tisa change atikweni ra ka vona or laha humaka kona. So hi ku ya hi mina ni vona ingaku loko munhu a tshama a ku a nga yi ku vhoteni ni vona ingaku u tikonyolola yena hi ku tiphati teti tin'wana o ka nga ti twisiseki loko ti tlhe ti ya khoma u lava ku dzuma kha hi rhasela la ka radio a ku he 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 a va endli yini a va endli wena u vhotini na se hi ku ya hi mina ni ta tsundzuxa rixaka ni ku vhoti a wu vhoteli ku tsakisa Botpete a wu vhoteli ku tsakisa or ni nga vula hi president lava nga khoma va ANC u vhotela ku va u tisa nhluvuko lowu u wu tsakelaka leswi u swi vonisaka swona hi ku ya hi wena tanihiloko mavandla ya tipolotiki ma tele se mina hi ku ya hi mina a ni lava hi ya ku vhoteni a hi kaneti ku mapatu ha ma vona na mati le ku rileni mona mara kambe kambe loko mi kha mi loko mi kha mi vulavula muyingiseri wa mina mi ri i vhotela ku tisa nhluvuko kambe loko no va ni tshame laha ni kha ni tshama ka manghena purasini i kuma ku a ndzi tshama ni vona nchumu hi mpfhuka ku sunguriwa ku vhotiwa hi 1994 nhluvuko lowu ni nga ta ni kha ni vhotela wona ku ta ku ri wihi loko n'wehe mi langutile Mi ta kahle Botpet hi xin'wana xivutiso lexi a ni kha ni lava ku mi vutisa futhi hi ku hi ku ya hi mina that's why vina Munghana Lonene yi rhamba mavandla hinkwawo lama nga kona va ku na political debate loko hi kha hi yingisela la ku va ku ri na mavandla lama ma kha ma vulavula switshembiso swa mona I I I don't think emutini mi ku nga va na vana va va yi fova va mabovu hinkwavo So ku va hi kha hi ringeta a hi swi tivi la hi nga ta pfuneka kona ko ringetiwa ndzhwalo ringetela makatliwa than ku va u tshama u lava ku rila u nga ri ku ringeteni ni vona nga reason ivi xin'wana botpad lexi ni vavaku ni lava ku mi ni nga ku mi vutisa ni xi twisisi botpad ni xa ni a ni hindzi kahle botpad to be honest vutisani na khensa botpad botpad Ku na ku na mavandla ku kaneta lama vuriwaka political debate. I think na namuntlha ni vona ingaku na man'wani ma ya ku Munghana Lonene, hambi yi ta yi ri ka thomo no ni vo ka ti-advertisement. So mavandla lama botpet ma tela hi swona. Ende mavandla lama loko ma kha ma vulavula switshembiso swa mona, a mi fiki a va fiki va ku swikala vito laha, ma vula mavito ya vona. Ende loko ma heta ku vula mavito ya vona, va tlhela va faka switshembiso swa vona. Se hina as hi ri vayingiseri ku fane hi twa swipichi swa vona na switshembiso swa vona na ku hi rila hi yini, and then hi vona ku leri ingaku ra fambelana na ku ya hi ku na leswi hi rilaka swona, hikuva hi nga byi kumi vukorhokeri laha hi humaka kona. Ntilo ku ri ma ni twisisa? Ha mi nga vileli, hambi no ka ni nga mi twisisi, n'wina vulavulani. A na khensa mi le ku tende mi ri ku ni tweni botpet. So se botpet, xivilelo xa mina mata injhini botpet, xivilelo xa mina i ku na va twa van'wani vayingiseri leri va nghena va endla ni vava hi ku loko as Munghana Lonene yi kha hi tisela ti mavandla tipolotiki, loko ma ta ma ta hi tshembisa swivutiso, lava va nga vuleki ku swi kala vito va vulaka tiphati leti, loko se hi ti rhandza na hina hi na right as vayingiseri ku loko hi foyina hi qondha vito ra phati ka tiphati leti a ta yi 20. Ku na vandla ra so ni nge vuli ni ku na vandla ra xikalavito, mara ANC yi dzumba yi kha yi vuriwa everyday la ka radio, na MK mi bya mi kha mi vulavula hi yo everyday, se ni twa muyingiseri rin'wani a Kambe nghena kambe yi kambe kahle kahle ha ku ndlela ku hi ta kota ku nyika na van'wani nkarhi va nghena. N'wina kahle kahle mi vilerisa hi yini hi xikalavito? Xikalavito mi vilela ka loko yi tirha kwihi? Ni vilerisa hani hi me miyelani mati ni nge chana ku vula botpete. Me ni vilerisa hi ku why loko van'wani va nghena va ku ka ti-political debate leti a ti nga vulavula, me ni tsakisa hi vito leri n'we mi ku va ta ku converseni, mara mi bya mi kha mi vulavula hi ANC na MK, ma swi vona ku sweswo. Ende hi ku ya hi Mathe, mina Mathe, Minghana Mathe, Lonene a yi teki Mathe, sayiti. Yingisani, Mathe, Botpete. Mathe, Yingisani, Mathe, Mathe, Mathe. Ni kombela mi nga ni onheli nongonoko wa mina hi ku No, loko ni Botpete, ni yingisele, nongonoko- ni yingiseleni, ni yingiseleni. Loko a mo ni yingisela hi ta kota ku famba kahle. Loko hina ka nongonoko lowu a hi rhambi mavandla hina. A mi Hina ka rhambi. nongo, hina ka nongonoko lowu hi landzelela mahungu. Loko ku ze ku rhambiwa mavandla swi vula ku ku na nongonoko wa ngula, ku na nongonoko wa tiko xetleni. Hina hi rhambi nongonoko hi ku tanani mavandla mi ta njhekanjhekisana, a hi se tshama hi swi endla sweswo. Se xiphiqo xa mina i ku n'we mi lava ku vilela hi leswi nga endlekangiki ka nongonoko lowu, ka nongonoko lowu. Minkarhi hinkwayo ni sungule ni mi byela siku rin'wana, a ni kombela ku hi nga ha tlheleli kona, hi ku ni mi byerile na mavhiki mambirhi kumbe manharhu lama nga hundza, mi kha mi ta hi yin'wana ya ku he loko ivi ni vhe ni mi byela ni ku hina loko hi rhamba a hi rhambise leswi na leswi na leswi. No, phela a na hi ku hlamula ka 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 hi ku twisisa ka mina botpad, loko se ku kha ku vuliwa mavandla lama endliwa a hi la ku ku ncono ka man'wana mi nga ha ma advertise, ku a ni loko se munhu a na ku vula ku me ni wela ka vandla leri nga ku problem, mara loko a no va hi ANC mi hleka leswiya swo botpad ni nga vona lama timele mbilwini ka mina. A ni mi tweli buti wa mina, inkomu khensile. Cintani a hi kumeni van'wani 0860 002 543. A ni swi tivi na ku a va vulavula hi yini mathe, kambe ni tshemba ku n'we mi nga va twa mi ta va mi va twile. Kambe hina hi le ku vulavuleni hi ku vhota sweswi, ku xana loko hi ku ha vhota hi va hi kha hi ku hi vhotela mani, swi ku yini, na koho hi khanya mani loko ku na loyi a khanyiwaka. Un'wana muyingiseri loyi nhlekani. Muhaxi. Muyingiseri. Wopoti. A kun'wana ko poti swin'wana swi pfuvala ku ndlela kumbe, kambe hambiswiritano hi ta va hi kha hi swi yingisela hi famba na swona. Mi ri yini n'we? Ni vona leswaku ku vhota i mhaka yikulukumba ngopfu leyi tolo wa masiku a yi nga ri kona hi mhaka kwalaho ka xihlawuhlawu. Lunghelo rikulukumba swinene loko se hi ta ka xidemokirasi i ku va mani na mani a va na lunghelo ra ku vhota. Loko se hi suka kwalaho ku se ha vhota, nkoka wa kona i ku ri ku vhota swi le ka maendlele ya tiko ku ri ku fanele ku va na hulumende leyi vekiwaka hi vanhu. Na vanhu va kona hi va mani? Hi va hi swirho swa mavandla na vaseketeri. Lexi xi endlaka ku xidemokirasi xi tiya hi loko vanhu va huma va ya va ya hlawula va tele, hi laha se swi nga ta huma mi twa loko se vanhu va ri matimbeni va ku hi na vurhumiwa, hi xilungu va ku hi na mandate ya vanhu. Se loko munhu a nga yi ku vhoteni, u khanya maniki. U u u u chipisa kumbe u tsongahata kumbe i wikena xidemokirasi hi ku vanhu va kona va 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 nga talanga mara hulumende yi ta va yi ri kona ka va lava va nga taya. A ni se tshama ni twa na siku na rin'we va ku vanhu a va tangi ku vhoteni a South Africa ku nga leswi ku hava hulumende to dya muhwani. Ivi hi ta siku ni nga yingisela nongonoko lowa mi nga ku nga hlangana mavandla ma tipolitiki va navetisa kumbe va ta na ku gangisela ti-vote a ni hleka ni ku loko a no va munhu va fori laha sweswi va vurisaka swona ni yi hoxi xikhwameni vote va phyaphyarha va phyaphyarha va phyaphyarha ni pfune yi humesa ni ku nave ni tlhe ni chela xikhwameni ivi swi ta laha swi nga ivi swi ta laha se ni nga swi vona ku ri loko ku kha ku ku gangisiwa ti-vote mintlhontlho leyi hi nga na yona vugevenga timhaka ta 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 misava timhaka ta ku va ku pfumaleka na mintirho vanhu va kha va vulavula va hlayile laya i wihi loyi a ni byelaka swo antswa se sweswo swi swi ri ka munhu ku ri loko ni ku nave ivi se ni suka loko se ni ya laha ka ka ku vhota lahaya ni ya ni ya vhota hikokwalaho ka switshembiso leswi ni nga byeriwa swona ka vandla leri ni ri tshembaka kumbe leri ni hleketaka ku ri ri nga tshembeka hi ku sweswi a hi languteni laha hi nga kona laha hi nga kona ku hana wun'we a swi tiva okay eh, no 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 a a ni nga swi tivi ku ri lembe rin'wana a ni ri ku teni na swi tiva a ni nga swi tivi khalanga ku siku rin'wanyana ANC yi nga endla ku ni dyondza no vulavula ka munghana lonene ni vulavula hi patu mara vo patu leri hulumende ku nga ntirho wa yona swikolo na yini hinkwaswo leswiya ku swi endliwe hi yini a ni koti ku swi twisisa hi ku loko se ho languta laha hi nga kona namuntlha van'wani hi nga languta ndzhaku hi ku a kumbexani ka antswa lomu hi taka hi kona ene a hi swi lavi hina van'wana hi ku hi lava yini hi lava ku ya emahlweni hi ya mahlweni hi yisiwa hi vandla rihi na loko endzeni ka ANC namuntlha ku ri na swithanthani swi za swi ya humesa na mhaka leyi nga ta humelela a Lithuli mara a ni ngo a ni ngo mavandla mavandla ya tele loko loko a ni mavandla ya tele mo tlhava mo tlhava i maqathanguluve se se xiphiqo i yini kwalaho I minduku a wu swi tivi ku loko se i veka leri vandla ku hambana ni leri hi nga ri tolovela ri ya ta na xangu yihi ku hava na munhu na wun'we emisaveni a nga ta pfuka a mi byerile ku sweswi ni ngheniseni mara ni ta ni ya bvinyabvinya a swi endleki sweswo u ta kahle swi fana na masungulo ya swilo xin'wana na xin'wana ma sungula kahle ko va ku loko se hi ri na experience hi tibyela ku ri ene a swi laveki sweswo ku languta swilo swa mundzuku hi tihlo ro ro gombonyoka swo va ku loko i teka leswi swi nga fambisa swona wa tivutisa ku no onge i same WhatsApp group onge ma swi vona kambe sweswo a swi tsimbisi leswaku vanhu a va yi ku vhoteni mina a ni ta ku vanhu a va yi ku vhoteni va vhotela leswi va vonaka onge swi ta hluvukisa tiko hi ku xikulukumba laha i ku hluvukisa tiko a hi ku hluvukisa xiyenge xo karhi na vanhu vo karhi na swin'wana na swin'wana swa misava leyi hi leswi ni swi vonisaka swona swa mavhotele rito xivulwa hava xa xi nga tsakisa swin'wana na swin'wana swa misava leyi kese ngopfu hlayiseka inkomu 0860002543 nomboro ya Afrika wa vulavula ka munghana e va cheka vaviri loko ni loko ku vulavuriwa ANC ni layini na hleka nghenani mi vulavula mathe mi vulavula swilo swi kongoma mi nga jikajiki mi ya hala hi ku chava ku ni ta mi hlamula mina ta hlamula loko munhu a vulavula swilo swi nga kongomi um kambe a hi tweni lun'wana hi loyi a ta na swo kongoma hi twa ku yeri yeni hleka Hayi papa. Papa mina mi pfukile. Pfukela njhani Butete? Hi pfukile. Eh, nkoka ku vhota, ku vhota swi na nkoka ngopfu. Mali ta Butete. Ni mi yingiserile. Eh, mara eku loko u vhotile va ha ta ku yingisela lava u nga va vhotela na? Kasi n'we kasi n'we mi vhotela ku yingiseriwa. Ku yingiseriwa ku ta va u vulavula loko mi ri swi E-e ni vula swo kasi mi vhotela swi hey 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 n'wina kasi mi vhotela yini mi vhotela swirilo mi vhotela ku yingiseri kasi loko loko mi ri ni ku na mi ri ni swirilo etikweni va ta kota ku mi yisa va va mi yingisela loko mi va byela loko mi ta mi va voterile va nge he mi twi vanhu valavo loko loko se mi rila va nge mi yingiseli ku mi yingisela leswaku kha va va kha va ta va nghena hi mi nge va voni vanhu valavo inkomu butete mi nga fambi na ha mi vutisa loko mi ku loko mi ku hi nge he va voni ah a ni phela a ni va vhotiwa vanhu lava ivi ku fika nkarhi ivi ku fika yingisela yingisela va vhotiwa ivi nkarhi lowu va nga vhoteriwa wu hela va tlhela va vuya va vhotiwa sweswo sweswo se swi vula ku loko sweswiwani mina no ta ni fika ni mi tshembisa ku ni ta mi tisela xiporo hala ka n'wena ani ivi nkarhi wa mina ni nga tisi swi vula ku loko se mi ya vhota a ma ha ni vhota swo kasi swi endlisa ku va taku na vo vo fana na vo vanhu valavo se vo fana ku ya wa vhota vhota wo hlupheka ni hi mati mi nge mi oh oh mi nge vuli ku mi nge vuli ku vo fana hikuva van'wani no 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 a va se a va se tshama va va ka mfumo se va fana njhani va nga tshama va va mfumo Ah, va fana vanhu va languta njhani cincana mfumo mi ta va vona ku ri vanhu lava e-e e-e mhani vulavuli hi ku cinca mfumo mina ni vulavula hi leswi n'we mi vulaka swona a ri n'we n'we mi nge va fana n'we mi ri va fana phela o swi vula ku a va fani a va fani ke va fana kumbe hikokwalaho a ni wu voni but xi xi ku ni ku ni nge vote ni xave mati xilorana malembe lama hinkwawo va ta va ta ku byela ku emendlele mati ta mendlele mapatu u nga voni pato leri nga ta ta ri khula u ta fanele u fanele va khule pato loko ku ri na nkosi mati se ka pfuke xilorana xi ta ku chelela hi 400 se me siku leri ra va vhota a swi antswi ni ya ni ya teke thekisi ra mina ni ya ni ya ni ya ni ya lavi va ta ku e mali ya ku ta xavele mati hikuva a va ni pfuni nchumu vona valavo No inkomu ni mi twini ko va kumbexani um lava nga ta sala va nghena va ta mi dyondzisa ku nkoka wa vhoti i yini hi ta twa hi vona ku ku vhota swi pfuna yini loko mi nga vhoti mi khanya mani i va hileswaku yi va ni mi byela swin'wana mina leswi ni tivaka swona um swi khumba ku va ka voters roll loko wo va yi nga ri kona ka voters roll a wu hi pfuni hi nchumu ka muganga wolowo loko ni tshama giyani a ti-f ivi wu yi nga ri kona ka voters roll ki tshama giyani a ti-f a wu hi pfuni hi nchumu e o wa hi onhela hi ku mpimanyeto loko u fanele wu ta um wu ta hikokwalaho ka ku va i ri kona ka voters roll xo sungula xexo lexo xa vumbirhi i fanele i ya ya teka xiboho xa ku i lava ku i mani a nga ta ku fambisa ku ya emahlweni i lava ku rhuma mani ku a ya ku fambela kumbe a ya ku fambisa eka malembe ya ntlhanu ene ku za ku va malembe ya ntlhanu a va langute sweswo leswaku swi nga endleka lava i nga ta va va rhumile sweswi va nga fambisi swona se loko va nga ku fambisi swona swi vula ku u ta cinca kambe swi le ka lava va lavaka ku i ta va nga ta ku va ta tshembisa ku va lava ku fambisa swona ku va na vo va teka xiboho xa ku swi vonaka ku himpela va ta ta na swintshwa mara mihleketo ya ku hayi mina ni nge vhoti hi mhaka ku ni xava mati mati ma lava mi ma xavaku namuntlha mi ma xava hi mhaka ku na mfumo loko a ku ri ha mfumo ku ri muhani kun'wana na kun'wana kha ya hala na hala e ku ri hala rhangelaka nchumu ma swi vona ku a swi ta vula yini a swi ta vula ku na la mi ma xava kona mi nga ha ta ma xava ma ta mi ta kuma ku ri hana a hi kumbe ni ku va ni vikitselelo i hlekani Ahee, minjhani? Papa mina hi pfukile hi nga vona. A hi pfukeni. A khetsa. Eh, ni vona nga ku loko ku ri a ndzi vhoti hi mina ni tsakelaka swa ku ni nga vhoti swi ri a mfumo lowu nga va kona a wu ndzi endlelanga nchumu se loko ndzi vona swa ku loko ni ku ni ta vhota mfumo lowu ni nga ta wu vhotela eh na wo swi nga endleka wu nga ndzi endleli nchumu ni vona ha swi nga hoxekangi ku ti tshamela ndzi langutisa swa ku ku endlekela yini mi ta tshama kwihi mi ta va mi kha mi tshama kwihi kwala hi kwala hi tshamaka koho laha hi vonaka ko swa ku swilo swi le hambi ku swilo sweswi wa swi vona swa ku a swi le swi le ku fambeni swi famba hi ndlela ya koho swa hi tsakisa kumbe a swi hi tsakisa ma tiva ku humelela yini ma ni mi byela na ta mi nyika xikombiso la kwala mi nge mi ta va mi tshame kona mi vula ku mi ta va mi tshame koho kwalano mi langute hi tihlo rihi hi ku ku na leswi eh i mani a vonaka ku n'we la mi tshamaka koho mi nga mi mi ku va na nawu wa ku ku nga ti munhu a ta panda xitandi kwala ndzeni ka xitandi xa n'wina hi n'wina i i vuhosi bya yena i vuhosi bya n'wina se i mani a vonaka ku n'wehe laha mi tshamaka kona mi fanele mi mi swi tiva ku laha hi le ka n'we a hi nge n'wina mi nkuna mi laha hi le ka nkuna la laha hi le ka loko ku nga votiwi swi vula ku ku ya hi n'we hi fanele hi hanyisa ku yini hi hanya swa swa ku yini swa ku hi le ka hi le ka hosi mani mani hi le ka mani mani hi swo hi mi lavaka swona a swi hi pfuna ngopfu masiku ndzhaku loko e o loko mi ku a swi hi pfuna n'wina mani mina hi tshama ni vona nga ku swa yantswa siku sweswo than ku u ku wa vhota xi lexi vavisaka lexi u vonaka nga ku hi vulavula ngopfu ene hi twa ku vava hi swona a ni ku loko hi vhota hi ri hi vhotela a ku cinca e-e a mi vhoteli ku yimani hi swi lulamisa Phela loko i vhota a wu vi kha i vhotela ku cinca xo sungula. Ivi kha i vhotela ku a ni i tiko leri. Loko ri ri tiko ra fambisiwa. Loko tiko ri fambisiwa swi nga endleka ri fambisiwa kahle swi nga endleka ri nga fambisiwi kahle mara rona ri ta fanele ri va ri kha ri fambisiwa. Hi yo mhaka mi kuma ku ri na matiko man'wani mi kuma ku ku na huyihuyi leyi va ku ku na tinyimpi ku le ku ndlengeni ka yini hala vanhu va ndle yini hala vanhu va ndle yini hala va tekeriwa swa vona hala munhu a nga ha vi na yini. I mhaka ku tiko rero va va ri ri va kumbexani mi kuma mi twa va ku a ri na nawu. Ma swi vona? Se sweswiwani n'we mi twi nga ri ku vhota mi vhotela ku loko mi pfulela mati ma huma kaya ntsena a swi heleli kwalano. Wa tiva ku he Bulpet swi njhani swilo leswi? Ya. Loko me ni kula ndi wa va ndi wa va 80 a hi fuma hi mfumo wa Gazankulu. Mi wa va oh mi mi vula ku mi wa va 80 mi vula ku yini kwalano mi mi tswariwe hi va 80. Ee. Mi okay. Eh a hi a hi fuma hi mfumo wa Gazankulu. Eh a minawu leyi Gazankulu a yi veka ene nkarhi wolowo a ku nga votiwi. Mara a ku ri na nawu lowu a wu vekiwile. Sweswi hi vhotaka, nawu lowu vekiwaka a ni ta wu voni wu pfuna nchumu me ku tlula luwa wu li kona masiku ndzhaku. Se swi vula ku n'wina sweswi laha mi nga tshama kona mi ri xidemokirasi a hi xona? A futhi a xi ndzi tirheli nchumu. Hi ku xin'wana ni xin'wanyana. Yi ho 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 yi yi khomeni nyana kwalano. Mara na swin'wana swo swi vula yi khomeni ta ka nhlokomhaka ta mahungu ni khomeleni tani. A hi kumeni nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 2 kwala ka Munghana Lonene FM na Bongi n'wamn'wana Timaleke ya Bongi. Hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM makomba ndlela miyingisero me n'wina mi ri xidemokirasi a xi pfuni nchumu. Mina loko ndzi bebukiwa ndi la ka tiko leri ndzi huma Mazembeni hala va njhini kona. Loko mi ti bebukiwa a hi vona swilo swi ta ku cheriwa tiphayiphi ta mati ti fakiwa ku endliwa ma-bridge. A hi nga tshami hi ku hey hi lava bridge, a ku ri na lava a va ta va ta buka va kuma swa ku laha ku laveka bridge, laha ku laveka ku khuriwa ndlela, laha ku laveka mati va ma kuma. A hi swi kuma Mazembeni, a hi hanya kahle. A since hi sungule ku vhota a ni ri me ku vhota ku wrong. Leswi a nawu lowu nga hi wu vekiwaka hi xidemokirasi a swa ka hi wu veki wu twakala. Se kahle kahle hi ku komisa la ta ku hi ta kota ku tirhisa rito leriya mi ri hi ku komisa mi ri xidemokirasi a xi vuyerisi nchumu. Futhi do futhi do swo ya swo ya swo ya swi ya swi nyanya ni mi tweli papa na kesa mi ri xidemokirasi a xi le ku hi tiseleni nchumu. Hi ndlela 0860002543 loko loko eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM 0860002543 a hi ku twi miyingisero wa mehe ku i ri timhaka tingani i khome timhaka tingani kwala yi nga kona ve ri xidemokirasi a xi pfuni nchumu. Se ha swa ku va ta vhota kumbe yini ha va ngheni helo kwalano. Wena u ri yini? 0860002543 un'wana miyingiseri loyi nhlekani. Nhlekani njhani Maputa? Buta mina yi pfukile ku na minjhani? Yi pfukile. A ni yingiserile sweswi ku ni fona na mina. Mhaka ya ku lexi xotaka Botpet i i i education, i tidyondzo kahle kahle. Vanhu vo tala a za va swi twisisa ku ku vhota swi vula yini. That's why loko va yingisela vanhu vo tala loko va vulavula hi e swi le ku tikeni because loko a hi kota ku twisisa ku hi vhotela yini then na lava hi va vhotelaka hi kota ku va na system ya ku hi va hold accountable to say ku leswi va nga swi tshembisa swona hi leswi se hi mi vhoterile. Mapato lawa vanhu va rilaka yona ha na access ya ku hi va kuma hi vulavula na vona ku ya hi leswi hi nga vulavurisa swona loko va ha kombela ku gangiseriwa hi mhaka sweswiwani hi ku ya hi ku gangisa tivhoti ha va vona van'wana va kha hlantswa na tiwaxini emitini ya vanhu mhaka ku va lava tivhoti. Ene kwala ka ku hlantswa tiwacheni i xivutiso xa kahle xa ku swi fambelana kwihi na ku ya fambisa tiko ku zi ti ta ni hlantswela tiwacheni i ngo ni hlantswela wacheni swi fike hi fike njhani kwalani hi ku mhaka nkulu la i ku hi ta fanele hi fambiselana tiko hi kota ku vona ku tiko ra hina ri na switirhisiwa leswi nga ta endla ku hina hi kota ku hanya kahle. Xivutiso lexi twa mara xa tikanyana because ku ri swi fika fika njhani nga ku swi fika na maybe i mhaka yaleyo nge vanhu va lava ku va kota ku ku hi va amukela loko se va ngheni emutini mhaka ni loko u fika emutini u nga ri na xo xi vula hi mhaka ku example na yona ya ku lembe leri nga kona hi leswi so Leriwani ri nga kona sweswiwani hi ya kambe ya kwalaho. So hi mhaka ku se ni tsandzeka ku ya emahlweni na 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 ku vulavula na n'wina, ni ta mi endlisa leswi nga le ku endleni ku n'wina mi ta kota ku ni amukela mutini. Mara nkoka i ku hinkwenu loko ku a hi huma hi ya ya vhota, a a leswi hi swi lavaka swi ta kumeka. Mara mina ni vulavula ku so mina na ha tlhelela ndzhaku kwala na vhotela kona malembe lama na ha tlhelela kona na namuntlha. Mara ni ri ka vanhu va ka vaakatiko hinkwavo, loko va kota ku twisisa ku vote leyiwani ni yi pfukelaka, hi mhaka ni twa van'wana va ku ka siku ra yo vhota vana va ta pfuka va ya lava mati, mara after sweswo loko va kumile mati lama ya ku xava, ku ta va na ku cinca na? Nakona va ta va na system yihi leyi va nga ta yi tirhisa ku ri se ni karhele ku ya xava mati, se ni lava n'wina mi va mi ni pfunaka n'wina va mfumo ku ni hetelela ni kume mati lama emutini wa mina? Swin'wana va swi rivalaka i ku na va lava va xaviselaka mati phela a vo mo basisa mati lama, va ya va ya ma teka, va ya va ya ma teka lama nga basisiwa kona hi van'wana. Se ma swi imagine ku nga ha ri hava vanhu vo basisa mati ma lama va ma xavaka mati, va nge he ma xavi hi ku ma ta ma nga ri kona, vo to ya va ta tlhelela ku enambyeni na vo va endla xihlovo. E i ntiyiso. So a ni nga tivi ku hi nga Mara fika mara njhani laha hi leswi nga ta ku leswi ni lavaka ku tlhelela swona ndzhaku ka leswi a mi kha mi swi vula i ku mina ni twa i nga ra swi kahle ku namuntlha mi ri laha moyeni mi ku he kwala ni ri koho lembe na lembe ni ta tlhelela koho. Mi ri yini hi hina hi nga sungula mavandla yantshwa? Mi vhe mi hi byela kwala ku a mi hi tekeli enhlokweni, hi swo mi vulaka so? Mavandla mantshwa Botsen ma endliwa hi mhaka ya ndlala. Loko mo swi langutisa kahle sweswiwani, masita, leswi nga le ku endlekeni sweswiwani, that's ni ku education hi yona yi nga ta hi pfuna. Leswi nga le ku endlekiwani sweswiwani Botpet i ku Botpet va dumile, i muhaxi ka Munghana Lonene. Mina ni maxuti ntsena no tihumela Waterfall, a ni na nchumu. Loko no kuma Botpet, ni ku Botpet a hi canvaseni n'wina na mina na n'wina hi kuma xitulu xin'we kumbe swimbirhi a palamende hi kota ku nghena. Se Hi mina na pfukile. n'wina hi nghenile, hi pfukile. Loko se hi vuya kaya, hi vuya hi mimovha leyi hi nga xava ka ku va hi pfukile, ivi hi fika a ka municipality ya le kaya, hi va na lisinyana litsongo for ntsena ku hina hi. So that's why mina na mina ni ta mi byela sweswi ni ku ma vona, that's why lembe na lembe loko ku va va votiwa ku ta va na tiphati tintshwa, mara ti nghenisiwa hi mhaka ya ndlala. Va lava phatukaka ka marhavi laman'wana ya maphati laman'wana va swi vone ku ri nkarhi wa vona wa switulu wu le ku hundzeni, mara ku ri ni alela ni ri a palamende ni fanele ni endla yini? Ni pfula. That's why laha ku nga na ku phatluka hi ya pfula phati, laha ku nga na ku phatluka hi loko mi swi vona ku n'wina va mi nyika opportunity ya ku a hi yeni hi ya tirhela tiko, swi hi tsandzile. So ma swi vona na n'wina ku ri nkarhi wa n'wina wu hundzile, a ma ha lavi ku huma, se mi endla yini? Mi kokela vanhu vambirhi vanharhu a hi yeni hi tiko. Mara loko hi ya ka switulu a palamende, a ni vuli ku ri okay mina hi mhaka ku ndzi ni nga xi xi le palamende and vanhu va hi voterile, wena hi mhaka ku wena wa ha ri muntshwa u nga kota ku tirhela rixaka, nghena wena palamende, mina ni tshama hansi. Va nge swi vuli sweswo mhaka ku ndlala ya ha tele, va ha lava ku dya Botpet. So loko se a ku ri mhaka ya ku ha kota ku twisisa ku loko se munhu a pfuka mundzuku nampundzu a ku mina se mina ta pfula phati, u va a langutisile xikulukumba, then a ta a tiko ri ta kota ku ya kahle mahlweni ku ri hava. Kambe xivutiso ku ta va ku loko se hi ta ku loyi u pfula phati hi swa mampela a hi ndlala, hi loko a yi pfurise kwini? Hi ku na koho nkarhi wolowo wu nga fika. Hi loko munhu a yi hi ku tirhela vanhu, ivi then hi swi vona ku ku tirhela ka yena vanhu ku na swin'wana loko mo swi cheka ka not ka mfumo, ka mfumo hinkwawo, mara amakaya ya hina ma kota ku vona ku ku na munhu un'wana u rhandza u lava ku cinca ndhawu leyi hi hanyaka ka yona, mara ku na vanhu van'wana va n'wi yima mahlweni ende va la ta n'wi susa. Ma kota ku vona ku munhu loyi loko a sungula ku lwa nyimpi leyi a yi lwaka i ya ku ni lava ku vanhu va ka hina va nwa mati yo tenga, mara vanhu van'wana va fika va ku no, mati yo tenga mi nge ma kumi mhaka ku Mabasa hi lwa laha gangeni u xave matiraka yo deliverela mati, yo deliver mati for vanhu. Eka RFA hi tiyimiserile ku susa miehleketo yo tipholisi ta vitana. Xana a wu titsariserile ku va xirho xa RFA Funeral Cover? Loko u nga se endla tano, nkarhi wa ha ri kona. Hi R60 ntsena, u tsarisa wena, murhandziwa wa wena na vana va wena va tsevu, ivi u kuma cover ya R10 000. U nga katsa na swin'wana swirho swa ndyangu kusuka eka R35 ntsena, nakona laha u kuma cover ya R10 000. Hi le Elim, Thohoyandou, Malamulele na le Giyani Masingita Mall. Se sweswi u nga yi kuma eka WhatsApp ya 061 514 8872. RFA yi tsarisiwe swa ximfumo. Hi laha hi nga kona miyingiseri wa Munghana Lonene FM ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula eka hi ku haxela wena kusuka studio 1 akiyani. Ni khomeli miyingiseri wa mehe, hayi xichina lexiya ni xi vonangi ku se xi ri xa ni lava la. A hi ni khomeli ku va ni hi ri tsemekise sweswo riqingho ra hina. Kambe hi tweleni un'wana 0860 002 543. Hi le ku vulavuleni mhaka nkulu la ya vote. na ku vhota. Un'wana muyingiseri hi loyi. Nhleka. Ahee Khalanga. Mi pfukile papa? Hi pfukile hi vona. Hi pfukile, hi khensa swinene loko mi bela riqingho buti wa mina. N'wina mi ri yini? Mina Khalanga na ta vulavulela mina na loko mo ni twa ni ku hi ta va ni endla xihoxo, ta va ni endli xihoxo. Hayi, vulavulelani n'wina ni twa. Khalanga a ni tivi ku i nandzu loko munhu a nga yi ku vhoteni, a ni vutisi n'wina sweswi. I nandzu na loko munhu a nga yi ku vhoteni? Mina ni twa nga ri ku loko ni ya ku that's why ni tshama ni nga yi ku vhoteni, ni twa nga ku a ni vuyeriwi hi nchumu, a swi ni pfuni hi nchumu. So loko n'wina mi nge le ku ngheneni mi kha mi ku hi fanele hi ya ku vhoteni ku ri hi ta va ka ballot paper or hi ta va ka nhlayo yo karhi loko ku ta service delivery atikweni va ta kota ku khawunta na mina. Hina vanhu vo tala ngopfu vo huma handle ene service delivery yi ta yi tela na vona, se vona va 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 nga khawuntiwangi. Ahi, mina ni swin'wana na swi tsundzuka muyingiseri wa mina mi te swo a mi vutisi mina kambe mo tisa tlhelo ra n'wina, kambe a hi tlheleleni nyana ndzhaku ku le a hi sunguleni le ka ku loko ni nga vhoti swa onha na. Hi ku ya hi mehe ni vona onge ti ni vaaki va Afrika-Dzonga a hi nge hi 60 million, un'wana na un'wana i na xitina kumbe i na xitina kumbe un'wana na un'wana na foxolo kumbe un'wana na un'wana i na xo aka tiko leri. Se swi vula ku loko ko va ku hi lava ku pfala mati ku ma nga hindi, hi lava switina swa 60 million, swi vula ku n'we mi ta sala na xoho ivi ku sala ku ri na mbhovo laya. Ma swi vona? Hinkwerhu hi le ku akeni tiko, mina na n'wina na va lavan'wana hi le ku akeni, un'wana na un'wana khome xitina xo aka. Se loko n'we mi tshama na xo kaya a xi ni se swi so ku va hi n'wina sweswi mi ri na pasi kumbe kwala tikweni kha ku ri na van'wamabindzu va kota ku ndla xinkwa lexi hi nga pfuka hi dya, kumbe va nga kota ku ndla mugayo loyi hi nga pfuka hi dya, kumbe sweswo sweswo. I mhaka ya ku ku na lava va nga rhanga mahlweni, ku fana na a hi nge mina ni nga n'winyi wa muti wa mina, ni fanele ni tiyisisa na ku vona ku vana va mina va dya, va tlela va mbari, va tlela va ri na, va dyile, va na swo finengela, va na swo mbala, sweswo sweswo. Ma swi vona? Se loko ni nga ri kona mina tanihi nhloko, swi vula ku vana va mina va ta sala va kayakaya kumbe va kayakaya na mhana vona. Se swi languteni hi tihlo rero ra ku n'wina sweswiwa a mi ngheni helo, hileswaku mi ri hi marito man'wani mi ri a mi hoxi xandla ku aka tiko leri, n'we mi to tihanyela swa n'wina mi ri n'wexe. Mara siku rin'wana mi ta pfuka yimani, mara siku rin'wana n'wina mi ta pfuka mi ku mi ya lava pasi ku mi ta kota ku ya a Zimbabwe loko ku ri ku a mi lava ku tshama laha, kumbe mi lava ku ya Ghana, kumbe mi lava ku ya kwihi, mi ta lava swi swa milawulawu leyi swi ta veka hi vamani, hi ku n'wa mi va lavi a mi va veki vanhu va laha. A ku hi marito man'wani n'wina a mi na munhu wa nga mi rhangela. Ma swi twisisa? Swi nga endleka loyi a nga mi rhangela a nga mi yisi kona mi ya mi lava ku ya kona, kambe a swi vuli ku n'wina ma ha lavi murhangeri, kambe a hi mi tweni ni n'we mi ri. Khalanga, mina a na ta vula leswi, a ni soli vanhu lava ya ku vhoteni, n'wina mi ya ku vhoteni, fambani ku vhoteni. Mina ni nge a ni yi ku vhoteni, ni tshikeni ni a yi ku vhoteni hi mhaka ku ni ri mina a swi ni vuyerisi hi nchumu. Ni ta landzelela milawu ya loyi mi nga ta n'wi vhotela a fuma, ni ta landzelela milawu ya yena. Mi tlhelela ka luya a nge phela ku vhota i xidemokirasi, mi tlhelela ka luya nge ha hina xidemokirasi leyi a xi hi pfuni hi nchumu. Loko ni vula swona, loko ni a ri laha ka South Africa, ka tiko leri ri nga ra hava nawu, ni nge yi ku vhoteni mina Khalanga, ni ya ni ya fumisa munhu. Loko sweswi ko va makwenu wa mina va ku sweswi wa vhoteriwa ku va mukhanselara, ku va mukhanselara, ni nga suka laha ni nga kona laha, ni tlhelela kaya ni ya ni ya vhota, because na swi tiva ku ni ta vuyeriwa. Mi ta vuyeriwa hi yini loko a ri mukhanselara wa ka n'wina? A ni ta va kha a tirha. I ta va a tirha a hola. Loko ni ri hava muganga ta ni xavela hi ku i n'wana mhana mina, makwenu wa mina. Mara munhu ntsena, sorry, sorry. Kasi n'wina mi langute a hi munhu loyi a yaka ku vuyeriseni munhu. Sweswiwani hi vulavula hi tiko ra hina. Phela laha mina lexi ni vilerisaka i xidemokirasi ntsena, leswaku mani i ta vuyeriwa kumbe nga vuyeriwa a ni ngheni helo kwalaho. Ene mi swi vulavula kahle ngopfu Khalanga, mi swi vula kahle ngopfu Khalanga, mi swi vula kahle Khalanga, mi swi vurisa loko ku ri hi ku a mi vulavurisa sweswo na varhangeri va vurisa sweswo va endla sweswo, a ni ta va bela mavoko. Mara hi ri hi lava ku tirhela vanhu va tirha na makhwiri ma hina, so why ni fanele ni ya ni ya vhotela vanhu valava nge le ku tirheleni ka makhwiri ya vona va fuma? Okay, a hi sunguleni la. Ku na munhu sweswiwani a mi se tshama n'wi vona ku i tirhisa ku yini yena. Sweswi hi nga tshama la. Hansi a mi se tshama n'wi vona ku tirhisa ku yini. Why mi nga teki yena ke mi ku okay Pat ni n'wi vonile i tirhela khwiri ra yena. Yima ni ringeta Eric. I 30 years ANC yi kha yi fuma why na ha ta tshemba mani mina hikuva a ndzi za ni vona ka Why mi nga ku Pat ni n'wi nyike i i tsandzekile ku ni tirhela i tirhele khwiri ra yena. Wa sweswi na ku ti ringeta Eric hikokwalaho ka yini mi nga ndli tani a ni mavandla i 50 hambi 52 hambi 54 wa mavandla la tikweni lama nga nghenela nhlawulo. Mi ni nyike xikombiso swin'wana khalanga mana mina ni mi nyika xikombiso loko no teka sati sweswi va ku vambirhi vanharhu loko ni swi vona ku va fambini lava hi mhaka mahanyelo ma vona na ha tekela yi no tshama ni ri nexe. Se ni ku fana na swoho sweswo i ri ni kha hi va vhothela a ni vuyeriwi hi nchumu se that is why ni ku ma ni tshama ni nga ha yi ku vhotheni khalanga va vhotha va lava va vhothaku ya loyi a nga ta fuma hi ta landzelela milawu ya yena a ni nge hayi ku ta hayi ya mina milawu ni ta landzelela milawu ya n'wina mi nge le ku vhotheni se hina hi vona hi ye ku vhoteni hi tshikeni khalanga ni mi twini vhota Nkhensini mi va na siku ra kahle khalani. Bota mina hlayisa kana khensa swinene vana va le ko. Ya a ra vutlhanu ra eh wa dlaya Eric ra minongonoko ya yena ra vutlhanu. Ya lava mingiseri i ri ri tshike. N'we yini 0860002543 ni le ku languteni loko ri ku na xinavetiso sweswi ya xi kona. Mana hundza hi laha ta vuya hi ya mahlweni endzhaku ka leswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Eh cina ni tekeleli van'wana eh va le ku ni khateni vayingiseri van'we eh u ri eh ni tshike ta hanya hi milawu ya loyi a nga ta 0860002543 a hi ku timingiselo me ku e angula ku yini namuntlha ku na nongonoko wo hlawuleka wa tiko xitleri e ndzenga lowu wu ta va kha wu haxiwa thwi kusuka le aka thomo block 7 eholweni ya vaaki laha ku nga ta va kha ku njhekanjhekisana mavandla ya tipolitiki tsundzuka mavandla lama ma le ku laveni ntirho n'wina mi vathori va vona ma swi vona e se swi vula ku va mi komba kahle ku mavandla ya tipolitiki a ya twi hi n'wina E-e. E-e, a va twi, e-e, va twa hi n'wina, a hi n'wina mi twaku hi vona. Mara loko se swi kha swi famba kwala, e, ha mi vona mi kha mi komba vanhu nga ri hi vo va va fanele ku va mi byela ku e-e, va twa hi e, mi hi n'we mi va tholaku. Hi yo mhaka mi kha mi va vona sweswi va kha va ya hala na hala na hala. Ma vona mhaka ya kona? 0860002543 nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM eh u angula u ku yini wena ke kwala u nga kona a hi ku twi mingiseri wa me eh ku n'wangulo wa wena u ri yini eh van'watipolitiki va le ku dyondzeni eh ni vone eh deputy president wa Economic Freedom Fighters eh, eh a kha xiximiwa hi yin'wana ya ti-degree eh i degree ya yini n'wina mi nga ka i Economic Freedom Fighters n'wina mi swi landzelelaka ya kambe ka xikolo xin'wana a London eh kasi eh, ni vone nakambe na eh, executive mayor wa Mopani na yena a kha a xiximiwa hi yin'wana ya ti-degree eh kwala a university ya kwala kaya ya Afrika Dzonga va le ku dyondzeni van'watipolitiki se xivutiso ku ta va ku ri ku we u ri yini hi va lava va le ku dyondzeni um sweswiwani va ta va ri koho van'wani va voho va nga ta yimela mavandla le ka thomo um va kha va tisa miehleketo ya voho ku mi va vhotela kumbe ku mi va thola se xivutiso ku ta va ku ma swi twisisa ku n'we tanihi vaaki mi vathori ke loko ku a wu vhoti swi vula ku a wu lava ku va thola a wu lava ku thola munhu Xivutiso ku va ku i minicha ku yini loko xiyimo xi te tano? 0860 002543 a hi tweneni cindana mina un'wana kwalano hi kota ku twa ku ye angula ku yini eh, ka timhaka leti ta ta ti-vote eh, hi ndlela yaleyo 0860 002543 un'wana hi loyi nhleka i hlekani khalanga papa eh khalanga ku vhota swi kahle nkarhi wun'wana a swi kahle ho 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 ya mi ta na mhaka yin'wana ku vhota ku kahle nkama wun'wana swi kahle kambe yimani sungula hi leyiwani ni mi juma n'we mi nga se mi nga se ni juma okay timhaka ta le maviligwe ta mati ti basi a ti se basa khalanga na mo mi endli kahle mi nga ni juma mo ni mi basisaka Kulukumba luya a nge tirhi u ta vuya kulukumba Xivambu a nga ha vuyangi Maviliko a ta a ku se endleka nchumu Maviliko sweswi vaakatiko va ri ku hluphekeni hi mhaka ya mati. Xivambu a va kumekangi moyeni. Ha-e a hi mhaka ku a va ha kumekangi ni tshemba hi loko hi nga va landzi e kambe na yi tsundzuka clip liya ya ku um va tshembise ku hi va nyika ku fika maheleni ya n'hweti sweswo na ha swi tsundzuka ti-30 ta April ta April ya ti-30 ta April ti fikile vaakatiko va va le va le Maviliko eka Tlaza va ha ri ku hluphekeni a va fika a a ku endlekangi nchumu that's why loko ri ku vhota swi kahle ku vhota swi kahle a swi kahle because mi vhota vanhu hi va nyika hi va veka ka ka power a va ha koti ku ta va ta hi korokela hi leswi khalanga loko ni ta sapula xitatimende xa mina hi va vhotile va veke ka power xiphiqo xi le Maviliko xa mati xi na xi na 3 to 4 years va kha va xi tiva a va xi attend mara sweswi va le ku tsutsumeni door to door va va le ku hi kombeleni ku ri a hi fambi ma hi vhotela swi swi tikomba ingaku va lava ku fumisa vanhu van'wana laha khalanga. E-e a ni loko va ta va ku a hi tani ta hi vhotela va tlhe va ma va vutisa ku a ma swi tsundzuka ku hi le torheni ku sukusela malembe manharhu lama nga hundza ene n'wina a mi kha mi hi tshembisa se leswi namuntlha mi nge mi lava mi lava ku ndlisa ku yini a mi va vutisi a va vutisa mara ve ve ri va ta swi vona budget a yi pfumeli a va na budget van'wani va vona loko hi va fonela a va ha khomi tifoni mara hi va veki ka power xiphiqo xi le mara a ni khalanga mara a ni loko mi va vekile munhu a nga khomi foni ya n'wina ma n'wi susa a hi swona a swi vuli swona swi ta teka 5 years hi tlhe heta 5 years yin'wana khalanga a hlupheka futhi hi xiphiqo hi problem ye se ku 10 years i kha a hlupheka hi mati Maviliko a ni ri a ni ri ma va tiva lava nga mi hluphekisa hi mati a hi swona eh se loko ku ri ku mi hluphekise hi Sunduza ku kuma mati hikokwalaho hi leswi khalanga loko loko ma ha kula loko mi gangisa tombi khalanga mi nge gangisi tombi mi kha mi byela ku mi ta yi ba mi ta yi ncenga kahle mi yi xavela na swiwitsi na ti-tofolax kwala ka tofolax mi ta mi ta yi xavela ti-tofolax mara loko swi ya mahlweni mi ta kuma tombi leyi biwiwe mi na ti-blue eye mi hlamala ku ri ya vona khalanga lava va nyika un'wana ti-tofolax na hi leswi ke le ku humeleli na ka Tlaza va te va ta va ta ncenga vaakatiko va ka Tlaza ku va va vhotela namuntlha vaakatiko va ka Tlaza va le ku hluphekeni va na 3 to 4 years va kha va hlupheka ma ta va ma tivi vaakatiko va ka Tlaza va le ku hluphekeni varhangeri lava nga varhangeri va ha lava kulukumba Xivambu u ta ta vulavula swi tsakisa ngopfu ku ri vaakatiko va ba mavoko ka Tlaza va ku ri Xivambu vulavuli kahle ngopfu u ri hi ti-30 swi ta endleka Xivambu a nga ha kumeki Hayi a ngo hayi mina ni ri mina ni ri ka loko mi nga vuli ku a nga ha kumeki mina ni nge vuli ka nga ha kumeki ka hi tlhelo ra hina tanihi munghana lonene hi ku swi nga endleka hi nga va lavangi a ni tsundzuki hi vulavule hi yona na muhumelerisi loko hi kha hi endla minongonoko ya hina se a hi va lavangi kambe vona sweswi hi ta swi titseka ku va lava ku hi Musumbhunuko va ta hi byela ku a ti-30 leswi ti nga hundza kambe hi nge vuli ku a va ha vuyangi hi ngo vula ku hina ha ha va landzanga. Ve ri yini ka vaakatiko va ka Tlaze? Vaakatiko va va ha ri ku hluphekeni. Xiphiqo xa vona a xi fiki ma a a xi le ku fikeni makumu. Ti-thirty April leti va nga tikhomita hi tona kulukumba Xivambu ti hindzile. Ene na ku ta va ta mo Botpet mo ni hindzisa leswi. Na loko a vo yo ta va vulavula na vaakatiko va ku vaakatiko hi kombela mi hi khomela laha na laha. A va tshineli na le ka vaakatiko. Se le vukosini a va tshineli. Kumbexana swa endleka mi kuma ku ko vilela n'wina ntsena ma swi tiva. Vaakatiko va ka Qaza va na mhaka va right n'wina mi le ku vileleni ivi mi kuma ku na leswi swi endlaku ku mi vilela i timhaka ta ku kumbexani um kumbexana mi ringete yin'wana project ka fambi se mi vilela vilela ku va n'we mi tshama ku mi kha mi swi tsala da a ni tivi ni ta ze ni ya ka Qaza ni ya twa ku kahle kahle va vilela na va khoma rini xivijo ni ya ni ta twa. He khalanga, xividzo sweswi, na loko mo hi Mugqivela ku va na xividzo ni mi fonela ku khalanga xividzo lexi kona Mugqivela, mi ta ri vona tiko ri ta huma hinkwaro. Va, va, va kha va vilerisa hi mati. Hi mati, vaakatiko va ka Tlaza va vilela hi mati. Okay, no a ku na xiphiqo. Vaaka, vaakatiko va Yimani, ka Tlaza va yimani vilela. hi gimeta. A hi gimeteni kwalano, mina na n'wina a hi pfumelelaneni ku ni kombela ku mindzu hi Mvhulu hi lava tatana Xivambu Kambe a ni ta tsaka na loko no pfula tinqingho ku nghena vaaki va ka Qaza van'wana handle ka n'wina ni twa ku va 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 koho van'wana va vilelaka hi mati na hi ku mi ngo kuma ku swo vava n'we ntsena vanhu va ka Qaza va right. Hi leswi khalanga, hi leswi khalanga swo vava mina ni ri nexe. Ni mi twile. Dankie. Hi mandzi khalanga. Inkomo. Xin'wana lexi lexi ma swi vona ku loko loko Ku na vanhu va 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 kha va lava ku tirhela vaaki i ntiyiso kambe ku na van'wani va lavaka ku tirhela vaaki hi ku lwa tinyimpi ta vona tin'wana hi yo mhaka mi ni twa ni ku a ni muyingiseri luya ni na n'wi twa ku wa swi swa n'wi vava loko vaaki va nga ri ku kumeni mati e kambe xivutiso ku ta va ku um loko ku ve swa n'wi vava swo vava hi ya ri yexe hikokwalaho ka yini ni nga pfi ni twa mhani mani mani kumbe mani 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 ku ni ta kota ku vhe ni tshemba kahle hi gimeta kwala ni ncindani ya a hi gimeteni kwala hi nga ha hi nga ha teki un'wana okay i master of science degree international development in a, a london university ku ya hi leswi ni nga tsaleriwa swona la swa nkulukumba xivambu eh, va economic freedom fighters ku nga deputy president ni rhumele swona hi peluka daniel mthombeni 100 eh hi a nga ni byela a nga ni rhumela swo swoleswo eh being awarded a master's degree by the University of London yeah okay se ivi na executive mayor va mupani va kha va eh graduate hi degree ya law LLB eh swin'wana swa van'wana va lava ni nga rhumeriwa kwalawa nongonoko lowu a humelerisiwe hi tatana ncindani eric mabasa mina ni khalanga pat mathebula khense ngopfu ku va mi ni lombe ndleve ni khomeli ku va hi nga sungulanga kahle eh a ko va na swiphiqophiqonyana swimbirhi swinharhu kambe ha swi vuye swi lulamisiwa eh majaha ya mbirhi na ntombi majaha ya mbirhi i sunduza wa ka mhinga na Patrick wa ka Shayi va kha va fambisana na Busisiwe Gala. Hi ndlela yaleyo va vona leswaku hi hetelela hi ta moyeni hi ndlela yaleyo. A hi hlanganeni ka nongonoko lowu fanaka hi Musumbhunuku kwala ka Munghana Lonene FM le michinini a studio 4A a ku ri na tatana Cindani Eric Mabasa. Nongonoko wa Dzumba na mina wa landzela endzhaku ka mahungu ya misava ya awara ya mbirhi na Bongi N'wamun'wanati Maluleke. N'wina mi ya ka Tom kumbe hi ta hlangana kona. Handle ka sweswo, laha mi nga ni voneku, mi nga vileli, hi ta hlangana hi Mvhulu kwala. Tata! Eka Malamulele.